أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. АллахӀа вай вӀашагӀкхетар беркате долда, вай мел леладеш дола хӀама Дала ший духьа долда. Лакха волча Дала дунен а, ахартен а юхьӀаьржанах лорадолда вай, ше раьза волча наькъа тӀа доахаргдолда вай, нийсдолда вай. Веза-Сийлахь волча АллахӀа халкъ-Ӏалам кхеллад. Ший халкъ-Ӏалам кхелла-кхелла, хӀара хӀаман ший-ший моттиг йолаш, ший-ший хьикмат долаш дӀаоттадаьд. Адам дунен чу кхеллад Дала, лакха волча Дала шийна Ӏибадат де. Из адам дунен чу йоаккхаш йола ха, цунна хьаенна йола ха, Дала цун да-нана бахьан оттадаь, царга гӀолла цхьа бахьан царна дунен чу саг хьавайта а вайте, цо йоаккхаш йола ха яккха а яккхийте, цо яьккха йолча заман чухь цо ийца бола пайда бале а, цунгара баьнна пайда бале а, зе дале а, цу массадолча хӀаманца, цо яь йолча Ӏамалца, из саг АллахӀа духьал отта везаш, Даьла Ӏаьдала духьал отта везаш, массадолча хӀаманна жоп дала дезаш, мел долаш дола хӀама лакха волча Дала, АллахӀа шийгара дӀадехаргдолаш, иштта хьикмат долаш дунен чу вайта ва саг. ТӀаккха Дала Къуръан чу йоах, أستعيذ بالله: «لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم», йоах Дала. Хьакхоллача ханахь эггара хозагӀа долча кхоллаш чу кхеллар адам да оаха, йоах. Дала дуккха хӀамаш кхеллад, малейкаш, жинаш, оалхазараш, оакхарой, дукха-дукха хӀама кхеллад цу лакха волча Дала. Амма бакъда эггара хозагӀа долча кхоллаш чу Веза-Сийлахь волча АллахӀа кхеллар адам да. ТӀаккха цу Веза-Сийлахь волча АллахӀа царна даь дикаш да, малагӀа дарж да уж дикаш, совгӀаташ деннад цу наха. МалагӀа деннад хьона аьлча, эггара доккхагӀа дола совгӀат да Дала сага денна долаш дола хоза гӀулакх. Хоза гӀулакхи, Ӏилма Ӏомадари, Ӏибадат дари, уж адамашта денна совгӀаташта юкъе совгӀат да из. Цудухьа адам ше хьакхелла-кхелла Дала дунен чу шийна беркате рузкъаш лоаттадеш, ше кхоаба а кхоабаш, ше лелавеча ханахь, шийна Дала даь долаш дола дика хьакхета а даь, цу дикан хоастам беш, цу дикан шукр лоаттадеш, хила ма везза цу АллахӀа хоастам беш, Ӏибадат деш волча наькъа тӀа из адам ца даьхачул тӀехьагӀа, дунен а, къематден а, дунен чу сий доацаш а, сий дайна волаш а, къематдийнахьа юхьӀаьржа этта волаш, вар кхерам болаш ва из, лакха волча Дала лорадолда вай. Веза-Сийлахь волча АллахӀа йоах: «يا ابن آدم», йоах цо, «اخدمني فإني أحب من خدمني». Ӏа дунен чу йоаккхача заман чухь сона гӀулакх деш вахалахь, йоах. Сайна гӀулакх деш вахаш вола саг везаш ва хьона со, йоах лакха волча Дала. «وأستخدم له عبادي». Де дезача тайпара сона гӀулакх деш, аз хьайга аьнна долаш дола хӀама де дезача тайпара хьадеш хьо хуле, аз хьо хьашташ кхоачашде хьона нах оттабергба хьона, аз сай лаьш оттабергба хьона, йоах лакха волча Дала. «فإنك لا تدري قدر ما عصيتني فيما مضى من عمرك». Хьо-м хьай дӀаяхача заман чухь дукха гӀалаташ ма дийндий хьогара, дукха Ӏоасал ма яьннай хьогара. Хьона-м хьай оамал, адамий оамал мишта я, йоах лакха волча Дала. Ӏайха даь во хӀамаш дицлуш оамал я хьа, йоах. Хьона дагадоагӀац, йоах, дукха Ӏа мел даь дола во хӀамаш. «ولا قدر ما تعصيني فيما بقي منه». Хьона дӀадахача заман чухь Ӏа мел Ӏоасал яьй хац хьона, дицденнад хьона из дукхагӀа мел дар, тӀайоагӀача заман чухь Ӏайха мел Ӏоасал ергья ховш вац хьо, йоах лакха волча Дала. «فلا تنس ذكري», со хьехавар диц ма делахь. Даиман со хьехавеш хилалахь. Даиман со хьехавеш хилалахь, хӀана аьлча, из Даьла дукха хьехаваро, из Даьла везаро, из Даьла даиман вувцаро деш дар фуд аьлча, из АллахӀ везар дегах тох цо. ХӀана аьлча, адамий оамал мишта я, шийна дукха дезаш дола хӀама мара дукха дувцаш оамал яц цу сага. Амма бакъда, из Даьла хьо дукха хьехаве волавенначул тӀехьагӀа, из дукха хьехаве волча хьона ха а ца ховш, хьа дегах из Даьла везар кхета а кхете, из Даьла везар, цу АллахӀа везар хьа дегах чудоахаш да хьона, йоах. ТӀаккха Дала Къуръан чу йоах, أستعيذ بالله: «فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون». Даиман со хьехавеш хилалаш, даиман сона хам беш хилалаш. Сона аз даьча дикана хам ца беш духьал ма довлалаш, сона керастал ма делаш, яхаш АллахӀа Дала Къуръан чу. Цудухьа цар фу йоах? Цу цу Къуръан аята тафсир деча Ӏаламнаха йоах, цига доал де: «فاذكروني أذكركم», со дукха хьехавелаш шо оаш, со оаш дукха хьехавой, аз шо хьехадергда шоана яхача метте йоах цу тафсиро: «من ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي». Ший дегӀаца дукха со хьехаш хинна вола саг, даиман из саг сай къахетамца хьехаргва аз, йоах лакха волча Дала. «ومن ذكرني في ملإ ذكرته في ملإ خير من ملئه». Нагахь санна тоабанца вӀашагӀкхийтта оаш со хьоахавой, йоах Веза Сийлахь волча АллахӀа, шунчул дикагӀа хинна йола малейкий тоабанца шо хьехадергда шоана аз, йоах. Цудухьа саго кхетаде деза уж хӀамаш. Сага цу хӀаман кӀезига хьаькъале хила веза. Даиман вай дунен чу малагӀа Ӏамал еш дале а, малагӀа вай болх беш дале а, малагӀа долча хьала тӀа вай дале а, из Даьла хьехавар, из Даьла вувцар, цу Даьлаца йолаш йола марзо, вай къиношта гешт дар дехар, цу Далла хоастам бар, لا إله إلا الله дукха яхар, سبحان الله وبحمده дукха яхар. Из болх лаьрно ший дегӀа тӀаийца, ийца даиман леладе хьакъдолчарех ба. ХӀана йоах цо: «فلا تنس ذكري», со хьехавар диц ма делаш, йоах АллахӀо. «فإني فعال لما أريد», хӀана аьлча, со оаш дукха хьехавой, со сайна ловр хьадеш Даьла ва шоана, йоах, со оаш дукха хьехавича, со шоана хьалха дӀаяхача заман чу шо сона мел Ӏаьса а долаш, шо хинна дале а, сайна ловча тайпара шун хьал хийца-хийца, шун хӀама толхаде, шун хӀама тоаде йиш йолаш аьлла ва шоана со, йоах. «فإنك عبد ذليل وأنا رب جليل», йоах Веза Сийлахь волча АллахӀа. Хьо ийша лай ва, йоах. Хьо ийша лай ва, даиман сога хьашт долаш лай ва хьо, со сий долаш аьла ва, йоах лакха волча Дала. Цудухьа Ӏа де дезаш дар фуд, йоах, хьо лай волга хьакхета а дай, даиман со дукха хьехавелахь, йоах. Даиман соца хьай уйла хилийталахь, йоах. Даиман согара хьайна гешт дар дехалахь, йоах. Даиман соца хилийталахь, йоах, хьа мел йола марзо. Иштта нагахь санна хьо хуле, со сий долаш аьла ва хьона, йоах, дукха сайга хьаственна волаш вола лай я, ваьсса витаргволаш, юхьӀаьржа оттаргволаш Даьла вац хьона со, йоах Веза Сийлахь волча Дала. «ولو أن إخوانك ومحبيك من بني آدم وجدوا رائحة ذنوبك واطلعوا منك على ما أعلمه منها لما جالسوك ولا قاربوك». Дунен чу болаш болча наха, йоах лакха волча Дала, хьа къинош, хьа Ӏоасалонаш, хьонеи сонеи мара ца ховш, аз хьа къайлах лоаттадеш дола хӀамаш хьагучадоаларе, де цу наха салам лургдацар хьога, йоах. Хьона гарга боагӀаргбацар хьона уж, йоах. Хьоца Ӏоховшаргбацар хьона уж, йоах Веза Сийлахь волча лакха волча Дала. ТӀаккха иштта хьо сона Ӏаьса воллашехьа, иштта хьа гӀалаташ къайлакхухьаш со Даьла воллашехьа, иштта цу наха хьалхашка хьа сий лоаттадеш со воллашехьа, «فكيف هي وهي في كل يوم زائدة». Ай, леладаьр-м хӀама дацар, йоах лакха волча Дала. Из Ӏа лелаеш йола ладарлонаш, хьа гӀалатлонаш, хьа Ӏоасал, из-м ди-ди мел доккха а со йолаш ма латтий. «وعمرك في كل يوم في نقصان منذ ولدتك أمك». Хьо хьай нанас Ӏоваьча дийнахьа денз ди-ди дӀа мел доал, Ӏа дунен чу йоаккхаш йола хӀама кӀезига луш ма латтий, йоах, цудухьа виц ма ле, йоах лакха волча Дала. Иштта кӀеззига хьогара гӀалат даьнначул тӀехьагӀа хьо дунен чу наха хьайца гаргало мишта хоадий хӀама хой хьона. КӀеззига хьо дуккха шерашкахь бовзаш, безаш, гаргало лелаяь болаш болча наха ца ховш гӀалат аьлча, ца ховш Ӏа хӀама аьлча, букъ теха, эгӀазбаха дӀа мишта боагӀа хьайна ба хой хьона, йоах. Из-м цхьа ши хӀама мичад, йоах, цу наха гучадаьннар. Иштта хьа мел дола гӀалаташ ховш со воллашехьа, иштта хьа деррига хӀамаш ховш воллашехьа, хьа хӀамаш иштта къайлакхухьаш, хьоца гаргало хоада а ца еш, хьо сайх дӀахоада а ца веш волаш вола, сох эхь хеташ, даиман соцара уйла тоае хилалахь, йоах Веза Сийлахь волча АллахӀа. Хьа моттиг мишта я хой хьона, йоах лакха волча Дала. Форда тӀа къовлда дӀадодаш дола кема, корабль оал цох гӀазкхий меттала. Из додача хана из корабль, из кема деха а деха, цу чу мел бола нах Ӏочу а баха, цхьа зӀамига дахчалгах тосавенна хьо цаӀ ва-кх, йоах, форда юкъе виса волаш. Из сага моттиг, хьал во да-кх, чӀоагӀа алвиса во моттиг я-кх цун, йиц, йоах. Цу сага моттиг алвисар цхьаккха дац хьона, йоах, хьа моттиг хьежача. ХӀана аьлча иштта йиш еха моттиг, иштта йиш еха моттиг я хьона, йоах, хьаяр, нагахь санна Ӏа дӀаяхача заман чухь долаш долча хӀамаш хьакхета а даь, царна уйла а ца еш, хьо дӀаводе, хьо дехке ца воале, хьа соца нигат тоа ца лой, хьа хургйолаш йола моттиг хьежача, цу сага хьал, цу тхьовра хи чу ваха, цу дахчалгах тосавенна волаш волча сага хьашт, царна хьал цхьаккха а дац хьона, йоах, хьога кхоачаргдолчунга хьежача. «فكن من ذنوبك على يقين». Хьо мишта хила веза хой хьона, йоах? Ӏайха даь долаш дола къинош дий, даиман диц ца деш, дувцам наха юкъе йиш яц ший къинош. Даиман диц ца деш, уж хьайна дагалоаттаделахь, йоах. Уж хьо дагалоаттадеш хуле, хьона Даьлах эхь хетари, Даьлаца цхьана йолаш йола уйла тоаялар чудоагӀаргда хьона, йоах. إني أنظر إليك بالعافية وأستر عليك ذنوبك. Со даиман къахетамца цхьана ва-кх, йоах, хьона хьожаш. Даиман хьогара мел гӀалат даьлча, хьона къинтӀера волаш ва-кх со, йоах лакха волча Дала. Хьа къинош дӀахьулду аз, йоах, цу наха юкъе хьа сий доддоацаш. وأنا غني عنك. Цхьаволча саго кхетаде тарлу, де иштта са хьашташ кхоачашдеш вола АллахӀ, согара цхьа хӀама эшаш, согара цхьа хӀаман зависимость йолаш аргда-кх вай цох. Иштта вий хьо аьлча, иштта со воаццашехьа, цхьаккха хӀаманга хьашт долаш со воаццашехьа, цхьаккха хӀама дезаш со воаццашехьа, цхьаккха хьогара долаш долча хӀамах, хьо мел Ӏаьса хилча, хьо мел со мутӀахьа хилча, хьо мутӀахьа хилча хӀама тоалуш со воаццашехьа, хьо Ӏаьса хилча хӀама толхаш со воаццашехьа, хӀаьта а хьо хьулвеш, хьо лораву хьона аз, йоах лакха волча Дала. Иштта хьо сох, сога хьашт долаш, сох зависимый хьо воллашехьа, из деррига хьалкхеташ воллашехьа, хӀаьта а Ӏаьса ва-кх хьо сона, йоах лакха волча Дала. تضاري إلى متى؟ Вайнаьха оалаш цхьа хӀама да-кх из, Даьллахь, кӀаьнк оалаш, боккхийча наха оалар-кх из, маца меттавоагӀаргволаш ва хьо, мел миссел ха яллалца лелавоал хьо, мел миссел го баха воал хьо, маца кхетаргволаш ва хьо, оалаш да-кх из хӀама, из мо къамаьл да из. Маца кхетаргволаш ва хьо, йоах лакха волча Дала. Фу ха яьча меттавоагӀаргва хьо, фу ха яьча кхетаргвар хьо, яхар да из. تعمر الدنيا وهي فانية. Цу дунен чу хьо вахача хана, валлахӀи, хьо лергвоацаш, даиман ер дуне юхе дусаргдолаш санна, даиман из дуне тоаде гӀерташ, даиман цу дунен чу долаш дола хӀама тоаде гӀерташ ва-кх хьо, йоах. وتخرب الآخرة وهي باقية. Из дуне-м, хӀанз укх заман чу нах дунен чу бахар, 50 шу, 60 шу, 80 шу мара мичад вай доахар. Из миссел ха мара йоаццашехьа, дӀахо мел йолаш йола, валлахӀи, чаккхе йоацаш йола ха йолаш ма дий Ӏахарте. Иштта кӀезига зама Ӏа йоаккхаш дола дуне ма чӀоагӀа тоаде гӀерт-кх хьо. ВаллахӀи, цу чу лергвоацаш санна, валлахӀи, Ӏа даьча хӀаман хьа жоп дала деза доацаш санна, ма чӀоагӀа из дуне тоаде гӀерташ ва хьо, йоах лакха волча Дала. Ма чӀоагӀа даиман дусаргдолаш дола из Ӏахарт ди дохадеш, цун уйла ца еш, ма чӀоагӀа ва-кх хьо, йоах лакха волча Дала. Ма кӀезига да-кх, йоах, хьа хьаькъал. Ма кӀезига кхетам ба-кх, йоах, хьа бар нагахьа санна хьо иштта вале, ма чӀоагӀа тийша болх ба-кх, йоах лакха волча Дала, Ӏа даиман хьайна беш бар. تضاري خلقي وتخافهم خوفا من مقتهم. Лакха волча Дала йоах, даиман наха юкъе ва-кх хьо, йоах. Даиман наха юкъе ва хьо, бакъдар аьлча, царцара моттиг-м чӀоагӀа лораю хьона Ӏа, йоах. Царцара хьай сий довр кхераш а наха юкъе, царна юкъе хьай дош харцахьа алар кхераш а, уж хьайна эгӀазбахар кхераш, цу нахацара моттиг-м чӀоагӀа лорайора Ӏа, йоах лакха волча Дала. Амма бакъдар аьлча, йоах, уж нах Ӏа лорабаьбар лорабаьбацар аьнна, мискъала заррат миссел хьона бе пайда а боацаш, мискъала заррат миссел хьона деза е доацаш болча нахацара тӀехьа иштта Ӏа моттиг лораеш хилча, хьо а, уж нах а лорабеш, хӀара дийнахьа шун мел дола хьашташ кхоачашдеш, шун беркате рузкъаш лоаттадеш, шо кхоаба кхоабаш, шо лела а деш, шун дезал кхоабаш, шун дай-ноаной кхоабаш, шун вежарий-йижарий кхоабаш, иштта волаш волча АллахӀацара йолаш йола моттиг лорае хӀана гӀертац хьо, йоах лакха волча Дала. يا ابن آدم, йоах лакха волча Дала, لو أن أهل السماوات والأرض استغفروا لك لكان ينبغي لك أن تبكي على ذنوبك، لأنك لا تدري على أي حال تلقاني. يا ابن آدم, йоах Дала, укх лаьттан букъа тӀа мел болаш бола нах вӀашагӀкхийтта, хьо цаӀ Даьлагара веха а вехаш белхаш бале а, хьо цаӀ Даьлагара вехаш дуӀаш деш бале а, сона-м е берригаш нах дуӀа деш бар, со Даьлагара вехаш вар аьнна, паргӀатваьнна Ӏа ца ховш, эггара хьалха хьай къиношта велха везаш варе, эггара хьалха АллахӀаца уйла тоаеш вар-м хьо ва хьона, йоах. ТӀаккха цудухьа сона дуӀа деш бий, со Даьлагара вехаш вий, са хьанехк даьчунца гаргало я аьнна, цу дешах Ӏехавенна ма Ӏелахь, йоах, хӀана аьлча эггара хьалха хьай къинойх гешт дар деха дезаш варе, АллахӀаца цхьана уйла тоаеш вар хьо хьеца хье ва хьона, йоах лакха волча Дала. Лакха волча Дала Муса пайхамарга аьннад, Даьлера салам-моаршал хилда Муса пайхамара: لا يؤمن بي عبد من عبادي Са лаьшта юкъе лай иман дилла ма вац, цун иман кхоачаш ма дац. حتى يأمن الناس من شره وظلمه وكيده ونميمته وبغيه وحسده. Са лаьшта юкъе лай иман дилла хургма вац шоана, дизза иман дилла хургма вац шоана, цун иман кхоачаш хургма дац шоана, нах цунгара хьадувлаш долча воча хӀамах, зуламах, цун мекарлонах, цун тийшача балхах, цунгара йолаш йолча хьагӀах, нах нагахьа санна тешаме ца хуле, цу сага иман кхоачаш дац шоана, аьлар йоах. Фу яхаргда из? Саг наха юкъе волча хана наха царна атта хила везаш хилар да из. ТӀаккха мара иман хьа дег чу хургдац шоана, йоах лакха волча Дала. وقل الحق, йоах лакха волча Дала, бакъдар да ала, йоах. وقل الحق من ربكم, ер деррига вай мел дувцаш дола хӀама АллахӀагара долаш дола бакъ хӀама да шоана ер, йоах. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Хьа безам бале, иман дилла тӀаэцаргда Ӏа ер къамаьл, йоах. Хьа безам бале, хьаэцаргдац Ӏа, йоах. Мел из къамаьл иман дилла хьо тӀаэца, ийца, цунца Ӏамал е хьо волалой, мискъал заррат мел тха балха хӀама совдоаккхаргдац Ӏа, йоах Веза-Сийлахь волча АллахӀо. Нагахьа санна из къамаьл теркал ца деш, дунен кӀезига долча дунега хьо Ӏеха а валийта, нагахьа санна хьо дӀаводе, мискъал заррат мел тхона тха балха хьогара хьадала зе а дац хьона, йоах. Цудухьа лакха волча Дала вай шийна дезарах тара вайга хьабеш бола хьехам ба ер, вай хьаэцаргболаш. Лакха волча Дала из хьехам хьаийца а, цунца Ӏамал яь а, цунца даькъала хинначарех долда. يا ابن آدم, йоах лакха волча Дала. قلوبكم قاسية، القاسية تبكي من أعمالكم. Шун Ӏаьса долаш дола шун дегамаш, оаш яь йолаш йола Ӏамал дагайехачул тӀехьагӀа, шун Ӏаьса дегамаш делхаш да шоана, йоах лакха волча Дала. Шун Ӏаьса дегамаш даиман шун Ӏамал дагайехача, шун хьаькъало, шун керто из кхетадой, ца кхетадой, шун дог-м даиман делхаш да шоана, йоах. وأعمالكم تبكي من أبدانكم. Шун Ӏамалаш-м, бакъдар аьлча, йоах, из Ӏамал шоаш мича хул, из хьа сага дегӀо хьаеш ма йий из Ӏамал. Ше хьаяь йолаш дола из дегӀамаш дагадехача тӀехьа елхаш я, йоах, Ӏамалаш-м. Тхо цу дегӀо ма яь ярий яхаш, елхаш я уж, йоах. وأبدانكم تبكي على ألسنتكم. Амма бакъда-кх из Ӏаьса долаш дола шун дегӀамаш фу дагадехача, сенах делхаш да хой шоана, йоах. Сенах делхаш да аьлча, уж-м, бакъдар аьлча, шун мотт бахьанца делхаш да шоана, йоах. ХӀана аьлча, метто эггара воккхагӀа волаш вола сага новкъост, эггара воккхагӀа вола сага моастагӀа сага мотт ба. Цу метто фу ду хьона аьлча, саг даькъала ва цо, саг даькъаза воаккх цо. Цудухьа из деррига дола дегӀ, из деррига дола хьал, из деррига дог, из деррига саг, из деррига сага махлукъат, цу сага ший метта цун дола де вӀаштӀехьа ца даларах, из деррига хӀама делха а деш, из деррига хӀама йоӀаш ошташ мотт ба хьона, йоах Веза-Сийлахь волча АллахӀо. ТӀаккха мотт кхераш хӀама дий хьона, мотт белхаш хӀама дий хьона, даь да, йоах. وألسنتكم تبكي من أعينكم. Шун мотт сенах кхер хой шоана, йоах. Шун мотт сенах белх хой шоана. Шун мотт шун бӀаргех белхаш ба шоана, йоах. ХӀана аьлча, эггара хьалха бӀарго хӀама хьалаьца а лаьца, цу хьарам долча хӀаманца из бӀарг Ӏеха а бенна, из цу хьарам долча хӀамано из бӀарг Ӏобаьнначул тӀехьагӀа мара мотт дӀалеболалуц. Цудухьа мотт кхера, деррига хӀама кхесташ бола мотт кхераш бар сага бӀаргаш да хьона, йоах. Цудухьа хьай бӀарг лорабелахь, хьай мотт лорабелахь, хьай дегӀ лораделахь, хьай дог лораделахь. Уж хӀамаш, маьженаш хьо лорае нагахьа санна Ӏам ца Ӏаме, хьона хеттача тайпара АллахӀа мутӀахьа хинна хьо дӀаоттаргва яхар бакъ дац хьона. Кхыча метташка жайнашка белгалдаьд из. Тахан укх заман чухь дукха нах ба-кх вайна говраш лелаш, говраш лелаш наха ховргда аз фу ях. Уж говр, керда говр ийца-ийца хьайоалаяьчул тӀехьагӀа, цунна ма хетта даар-малар дӀа а луш, цу говра деззара Ӏа дӀаденначул тӀехьагӀа, Ӏа яхар деш, хьона мутӀахьа елаш, вуга везача хьо дӀа а вугаш, хьайола аьлча хьа а йоагӀаш, тешаме новкъост хургвий хьона цу говрах? Хургвац. ТӀаккха цу говра фу де деза? Из говр хьаста езача хана хьоасташ, човха езача хана човха еш, хахка езача хана хохкаш, цунна де дезача хана дарба деш, ше-ше лораеш, воспитать, тарбият де дезаш да цунна. Говр дрессировать оал цох гӀазкхий меттала. Дрессировать деш хьаӀомаеш, уж дуккха хоза Ӏомалуш Ӏомае еза цу говра. ТӀаккха массайтта шера цу говраца, масала, малагӀа хьайба дале, цунца къахьега-хьега, дуккха дукха бийсаш йоаяь, дукха ха йоаяь, дукха ахча доадаь, дукха низ боабаь, дукха цхьа цо юӀаржа оттавеш, дукха цхьа мах чакхваьлча мара метта мича йоагӀа из говр. Цох тара да хьона, йоах, хьа дегӀ. Хьо Ӏохайна, со тахан Далла мутӀахьа хилац, сона-м хац, укх дегӀо аз яхар дац, сона ер долац, сона Ӏибадат далац, сона Даьла хьоахалац, сона Ӏилма дешалац, сона Ӏумрат дац яхар. Из Ӏа Ӏайха хьайна, хье бакъвеш, Ӏа Ӏайха хьайна бувца оапаш ба хьона уж, гӀазкхий меттала аьлча, отговоркаш я хьона уж, йоах, Ӏа Ӏайха хьайна ювцаш йола. Хьа хьай дегӀ Ӏехадеш, иштта ма хилалахь, йоах. Цу говра тӀа массайтта бийсаш йоаеш, бетта шераш доадеш, из воспитать даь, из тренировать даь, дрессировать деш, уж Ӏомаярах тара, иштта хьай дегӀа къахьега деза хьона Ӏа, йоах. Иштта из хьай дегӀаца къахьега деза хьона Ӏа, йоах. Из хьай дегӀ меттадоагӀаргдолаш, из хьай дегӀ кхетаргдолаш, из хьай дегӀ цу АллахӀа мутӀахьа хургдолаш, цу дегӀа Ӏибадат да Ӏомалургдолаш. Хьона цхьа хӀама де дагадехача тӀа, хьона хеттар хьа дегӀо хьа а деш, деша дезий, Къуръан деша везий, Даьла хьоахаве, Ӏамал е, Ӏибадат де, дегӀо дергда яхар бакъ дац, хӀана аьлча вай маӀсуминаш дац вай, уж маӀсуминаш яхар Дала лорабаьча пайхамарех оалаш да из, Дала дика даьча овлияех, царех оалаш да из. Цудухьа вай царех дац. Вай дунен чу дахаш дола обычный нах да вай. ТӀаккха вай де дезаш дар фуд, Дала вайна деннар фуд, вайгара дика во да шоана хьааьннад вайга, цох лорадала мишта дала деза хьааьннад вайга. Цудухьа вай цу Дала яхаш долча хӀаман тӀехьа вай дегӀамаш тӀа къахьега хьегаш, цу вай дегӀамаш, царна уж дегӀамаш тоаде гӀерташ, воспитать де гӀерташ къа а хьегаш, вай дахкарах тара, вай Даьлагара дехарах тара Дала вайна низ лургба, лакха волча Дала аьннадале, уж дегӀамаш меттадоагӀаргда, уж меттадаьхкачарех долда вай. يا ابن آدم, йоах лакха волча Дала, خزائني, са ганзаш. Ганз яхар фуд аьлча, дукха рузкъа дӀадала волаш йола моттиг я-кх из. لا تنفد أبدا. Са ганзаш, шоана рузкъа дӀалоаттадеш, шоана рузкъа лоаттадеш йола са ганзаш даиман кӀезигъенна, тишъенна, лаьгӀъенна яьсталургйолаш яц хьона, йоах, са ганзаш. فبقدر ما تنفق أنفق عليك. Де хьо дунен чу вахача хана Ӏа наха дӀадаларах тара мара хьона хьатӀадоагӀаргда яхар бакъ-м дац хьона, йоах. ХӀана аьлча АллахӀо сага, хӀара сага дегӀа енна ший-ший качество, ший-ший оамалаш я. Камаьршо, цӀалмато, дукха-дукха оамалаш я-кх уж. Цудухьа хӀара сага дегӀа еннай лакха волча Дала цӀалмато, фу де еннай, вай цунца къахьегардолаш, вай цунца из дӀаяккха гӀертардолаш. Цхьа сага фу хет цхьаволчунна, ше хьаденна долаш дола хӀама, ше цӀалмат волаш, ший хӀаман доал деш, из карара ца доалийташ, ше хинначул тӀехьагӀа шийна кхы а дукхагӀа хьатӀадена, ше вӀаьхий хургволаш санна, цхьа хӀама Ӏехалу саг, из хьаькъале хӀама дац хьона, йоах лакха волча Дала. Цудухьа йоах цо, Ӏа дӀадаларах тара хьатӀадоагӀаргда хьона, йоах. Пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, жожагӀате камаьрша саг вахав аьлча, со тешаргвац шоана, аьннад цо, Ӏалайхи ссалату вассалам. ЦӀалмат волаш вола саг ялсмале вахав аьлча, со тешаргвац шоана, йоах. Цудухьа хӀара саго, из цӀалмат вай фуннагӀа дувце, кӀезиг-мезиг хӀара сага дегӀа йоаллаш я из. ХӀама кара доацаш вагӀача хана цхьа ший деррига дӀалургдолаш санна хетар из. Из хӀама хьа кара деначул тӀехьагӀа, кӀезиг-дукха ший хӀама хьатӀадоагӀачул тӀехьагӀа, даиман цунца декъаза ца воалаш, из цӀалмато яхаш йола оамал хьа дегӀаца дӀа а яьккха, кӀезиг-дукха наха гӀулакх деш, наха кара кховдаш, мискача нахага хьожа а хьожаш, гаргало лораеш хилалахь, йоах вайга лакха волча Дала. وبقدر ما تمسك أمسك عليك. Ӏа хьайна дӀа а ца луш соцадала боараме, аз а хьона дӀа ца луш соцадергда хьона, йоах лакха. Хьажал, цо шарт мишта оттадаьд, услови мишта оттадаьд лакха волча Дала. Ӏа дӀадаларах тара аз дӀатӀадайтаргда хьона, йоах, хьона. Ӏа дӀаденнадар аьнна, кӀалхара дӀадоалаш дале а, хьона хете а, аз хьатӀадайтаргда хьона, йоах лакха волча Дала. ДӀа а ца луш цӀалмат хинна Ӏа соцадала боараме, тӀехьа тӀадоагӀар аз хьона соцадергда хьона, йоах лакха волча Дала. ЧӀоагӀа хоза къамаьл да из лакха волча Дала, цунца Ӏамал е иман, товфикъ лолда вайна. وإنما بخلك على المساكين بما رزقتك لسوء ظنك وخوفك الفقر. Из хьона хӀама кара деначул тӀехьагӀа, мискача наха из дӀа а ца луш хьо соцар фу бахьанца да хой хьона, йоах? Хьо цӀалмат воландаь да хьона, йоах, соцар йолаш йола уйла хьа кӀезига хилар мара кхы хӀама дац хьона из, йоах. ХӀана аьлча, из хӀанз Ӏа сийсаздеш дар, из Ӏа Ӏайха къа а хьийга, АллахӀ къахетам болаш Дала хьаденна доацаш Ӏа Ӏайха лаха мичад из, йоах. Из хьаденнар хьона со ма вий, йоах лакха волча Дала. Из аз хьайна дӀаденна долаш дола хӀама, из хьанегара да, виц а венна, из хьай да мотташ воагӀаш ма вий хьо, йоах. Аз хьона хьаденначунна кхы а да хьона, йоах, хьона хьадала. Цудухьа соцар йола уйла эсала ма хилийталахь, йоах, хьай. Соцар долаш дола хьай тоаденна уйла ГӀилла ма ялийталахь, даиман, моллагӀа дола хьай кара дена долча хӀамангахь, хьо даиман цунна хьо дӀалуш, хьо наха гӀо деш хуле, хьо наьха оагӀув хьаллоацаш хуле, хьо наьха га доаккхаш хуле, лакха волча Дала цох тара хьа моттиге хьатоаергья хьона, йоах. Цох далац маӀан, хьа кара мел дена долаш дола хӀама наха дӀадийкъа а дийкъа, юха хьеца нахаца цхьана хӀама еха Ӏохургволаш маӀан дац шоана цох долаш да. Цох доаллар фуд? Хьайна кара дена долча хӀаманах цхьа дакъа мискача наьха дог хьоасташ, аз хьайна хьаденнар малув ха а ховш, цу АллахӀа хоастам беш, цу АллахӀаца цхьана уйла тоаеш, иштта хилар да-кх цо ловш дар. Аз хьона лоаттадеш дола рузкъа, аз хьона телаш дола ниӀмат, аз хьона мел лоаттадеш дола хӀама, аз дукхагӀа мел дар хьо зувш мара хьона дайта дац хьона, йоах лакха волча Дала. Хьо зувш мара хьона из дайта вац хьона со, цудухьа жа варе, жа варе, йоах Дала. Цунца цхьана Ӏехавале даькъаза ма валалахь. Цу рузкъанца цхьана даькъала хилалахь, йоах. Хьайна кара дена долча хӀаманца цхьана. Пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, хӀанз миска нах мел чӀоагӀа беза лаьрхӀа ба, мискача наха деш дола Ӏибадат мел деза лаьрхӀа да. ХӀаьта а, йоах Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам: «الغني الشاكر أفضل من فقير عابد», йоах цо. Таро йолаш вола саг, нагахьа санна цу рузкъанца цхьана кура а ваьнна, из рузкъа шийгара да а мотташ, из рузкъа хьа кара деначул тӀехьагӀа цунца цхьана ер со дика къонах ва, со ва ер даьккхар аьнна, хета а ца хеташ, из хьаденнар малув ховш, Далла хоастам беш, цунца кура а ца воалаш, Далла Ӏибадат деш воаллаш вола таро йола саг вий, йоах жайна, «أفضل من فقير عابد». Дийнахьа а, бийсанна а АллахӀа Ӏибадат деш, АллахӀа мутӀахьа волаш, даиман Даьлага дог бӀаргаделхалуш волча мискача сагал везагӀа ва шоана из, йоах. ХӀана аьлча, из таро йолаш вола, рузкъа долаш волча сага из хӀама леладе халагӀа долан Даьла. ХӀана аьлча, из хӀама дӀадалар сага дегӀа йоаллаш йола цар, цу АллахӀа цунна енна качество, цу оамалах, цу Ӏаламатах, из ӀотоӀаяь, из АллахӀага дерг кхетадаь, из Даьлах кхера а кхераш, иман долаш, къонах волаш, сий долаш волча сага мара вӀаштӀехьдаргдоацан Даьла, цудухьа иштта оттадаь хӀама да из. Веза-сийлахь волча АллахӀа цунца цхьана Ӏамал-Ӏибадат даь, цу балхаца цхьана даькъала хинначарех долда вай. Веза-сийлахь волаш волча АллахӀа йоах: «يا ابن آدم», йоах Дала, «أنا الله», со АллахӀ ва, йоах. Со мишта АллахӀ ва хой хьона, йоах? Се мара кхы Даьла воацаш, се мара кхы гӀулакх де хьакъ доацаш, се мара деха хьакъ доацаш ва АллахӀ ва со, йоах. «فاعبدوني واشكروا لي ولا تكفروني». Цудухьа оаш фу де, даиман сона Ӏибадат де, даиман сона хам бе, даиман сона керастал ма де, йоах. «من عادى لي وليا». Сона, аз шоана юкъе дика даь вола саг, Ӏибадатаца цхьана сона гарга а вена, моллагӀа волаш вола Даьла велийна, овлияашта юкъера моллагӀа долча овлияа духьале яь волаш вола саг, йоах цо. Из Ӏада яхар Ӏарбий меттагахь дов даьр вац цо вувцар, моастагӀал даьр вац цо вувцар, сардамаш даьхар вац цо вувцар. Из Ӏада яхар эггара зӀамагӀа дола моастагӀал да из. Иштта йоах аьлча, ва фу де аьннад из аьнна ца вӀашагӀ тӀехьа, зӀамагӀа дола къамаьл ма дац цо Ӏада яхачох ловш дар. Из зӀамагӀа дола моастагӀал тӀехьа сона дукха безаш болча са овлияашта, са лаьшта духьале яь волча сага, йоах: «فقد بارزني بالمحاربة». Царна тӀом бац сона, йоах, цу саго гучабаьккхар. Цо гучабаьккхар сона тӀом ба хьона, йоах лакха волча Дала. Сона гучабаьккхаб цо из тӀом, йоах. Из цо гучабаьккха тӀом аз къоабалдаь тӀаийцаб хьона, йоах лакха волча Дала. Нагахьа санна, йоах цо, АллахӀа къамаьл да из. Хьай нагахьа санна са овлияашта духьале еш вар, йоах, хьай низ бале, йоах, сона духьал кечам белахь. Сона духьал кечам белахь, йоах. Лакха волча Дала лорадолда вай из АллахӀ дукха везаш, цу АллахӀ дукха безаш болча цу Даьла лаьшта Ӏоттарярах а, ца дашарах а, царца цхьана долаш долча хӀаманах. «واشتد غضبي على من ظلم من ليس له ناصر غيري». Со мара кхы тӀаотта да воацаш, цхьабосса миска нах, къе нах, тӀаотта да воацаш бой атта ма бий уж, Ӏоттаре безам болчарна, ловзабе безам болчарна Ӏоттаре атта ма бий уж. Со мара кхы тӀаотта да воацаш буса болчарна зулам де, царна Ӏоттаре, царна хӀама сийсаздаьккхача сага, дӀаалалахь царга, йоах лакха волча Дала, са эгӀазлон кӀал чубахаб хьона, йоах, уж нах. «ومن رضي بما قسمت له». Амма бакъда-кх, йоах лакха волча Дала, вайна массанена кхаъ болаш къамаьл да ер чӀоагӀа. КӀезига дале, дукха дале, шийна хьаденна долаш долча хӀаманах, алхьамдулиллахӀ, ер хьаденнар АллахӀ ва. Ер дукха дала дезе ховр АллахӀ ва, ер кӀезига дала дезе ховр АллахӀ ва. Хьаденнар АллахӀ вий ва, со раьза ва-кх укхунна аьнна. Шийна хьаденна долаш долча хӀаманах кхоачам баь волаш вола саг, раьза хинна волаш вола саг, باركت له في رزقه, цун рузкъангахь беркат дергда хьона аз, йоах лакха волча Дала. Цунна кӀезига да аьнна хеташ долча хӀаманах дуккха таронаш йолаш болча наьха доккхача хӀаманах хьаде вӀаштӀехьадоалаш рузкъанах беркат дергда хьона аз, йоах. وأتته الدنيا راغمة وإن كان لا يريدها. Хьо нагахьа санна хьайна аз денна долаш долча хӀаманах кхоачам беш хьо хуле, йоах АллахӀо, из деррига дуне Ӏа таӀа а далаш, хьоастаденна далаш, хьона хьатӀадоаладаь, из лаха гӀерташ дийнахьа-бийсанна цунна тӀехьабаьнна болаш бола нах хьох хьега а беш, из дуне хӀама хьо сий долаш волаш, хьона хьатӀадоаладаь, хьа когашка Ӏодулларгда хьона аз, йоах веза-сийлахь волча АллахӀо. Лакха волча Дала вай Ӏодеш долча къамаьлаца из къоабалдаь тӀаийца, цунца Ӏамал-Ӏибадат дергдолчарех долда вай. Лакха волча Дала из деррига хӀама кхетаде, из деррига хӀама къоабалдаь тӀаэца, цунца Ӏамал е, из белхаш леладе Дала иман, товфикъ лолда вайна. Веза-сийлахь волча АллахӀо ший къахетам гуча а баьккха, ший беркаташ гуча а даьха, ший гӀо гуча а даьккха, вайна юкъе мел латташ дола зуламаш дӀадоахалда. Дала дикача хӀаман тӀа барт цхьа а баь, чӀоагӀдаь дӀаоттадолда вай. Лакха волча Дала ший дина тӀа, пайхамара гонахьа, Ӏалайхи ссалату вассалам, гулдаь, нийсдаь, барт цхьа а хинна дӀаоттадолда вай. Дала вӀаший дезар, вӀаший лерхӀам, вӀаший болаш бола шовкъ-марзо совйоаккхалда вай. Дала дикача хӀаман тӀа нийсдолда вай. والحمد لله رب العالمين.